emakeelega. Meil on täna suurepärane võimalus sellisel ilusal päeval, emakeelepäeval, tähistada seda ilusa kontserdiga. Eestlaste kohta on öeldud, et eestlased on laulurahvas. No kuidas me siis ikka tähistame lauludes? Laulud on õpitud, hääled on soojaks lauldud, publik ootab, alustame. Esimene laul, Toomas Võri, laulu esitavad 4. klassi koolimuusika tüdrukud. Thank you.
Aitäh tänasõnade laulu eest. Järgmisena tulevad laulma Mari Võttus ja Eva-Maria Tants. Nad esitavad meile Anu Rönneli laulu Lõbusad noodid. Thank you.
Eesti rahva viis meie elu. Ma olen ka
asja teele kammi. Järgnevalt tulevad
tekivad mõtted, mida tahate järgmise aastal laulufestivalil laulda. Teil on aasta aega aega, aega ja ruttu, nii et koguge mõtteid ja hakkake aga harjutama. Ja viimase laulu esitavad meile Elinor Annelia Tummi, Roosi Adele Tammik ja Vivian Valistu. Ja see laul on Aalika Beaches. Palun! Järgmisel aastal neljas klass, te olete juba põhikooliga koos vabal laval, seal kus on koos siis terve põhikool, et selles mõttes Ville Rutte hakake nüüd mõtlema, et kuidas te olete koos 9. ja 8. ja 7. ja 6. Ja te olete siis, kui on viimalik, siis te saate tulla ka 21. märtsil kuulema, kuidas praegu põhikooli lapsed esinevad. Või vaadata neile on koos mida hoopis. Thank you.
aplaus!